Nos a komprondé un tiki kon nos por kòmbersá, argumentá. Bo no ta bai argumentá hopi ku un ateo, pasobra nos a siña ku bo tin ku skakel di e intelekto pa e konsenshi. Bo no por keda den e konsenshi, bo no por keda den e intelekto. Oke, bo no por keda razoná kuné, argumentá kuné ku e heelal ta di Big Bang el a bin òf. Ei mal ku bo a mustr'el ku tur kousa, ya, mester tin un kousante. Nos a papia di dje ayera, to? Nos a papia basta di dje ayera. Tur kousa mester tin un kousante. Dus George Lemaitre ta bisa ku e mundu a eksplotá. Dor di un eksploshon e mundu a bini na eksistensia. Nau, e pregunta ta bini awor den esun ku ta kere loke ku George Lemaitre a bisa, Ken a kousa e eksploshon? Dus laga nos bisa si e eksploshon mes, si e Big Bang ta bèrdat, oke, ken a kousa e eksploshon? Oke, nos a wak e? Pasobra nos ta studia ayera e prinsipio di kousalidat ku filosofia ta yama. Oke, tur kousa tin un kousante. Si mi tin un doló di kabes, tin un kousa prinsipal. No bèrdat? Dus, laga nos bai serka Charles Darwin. Charles Darwin ta bisa dor di un sèl e mundu a evolushoná. E sèl ei a evolushoná, el a bira espesie, el a haña bida, etcétera, etcétera. Oké, ken a kousa e sèl? Esei ta e pregunta. Pasobra e prinsipio di kousalidat ta bisa nada no por krea tur kos. Nunka mas ta eksistí. Dus, E siman ku ta bai drenta aki, nos ta bai studia ateismo. Loke ku a studia ku rumannan di evolushon, Big Bang, ta loke ku e ateonan i mayoria sientífiko ta kere den dje. Nan tin mas fe den Charles Darwin ku George Lemaitre ku e Palabra di Dios. Oke? Anto, mira, rumannan stimá, ora nos studia e hermentnan aki, e heramientanan aki, e armanan aki, nos ta, nos ta, nos ta, nos ta bon armá. Nos ta bon armá pasobra awor nos sa kon nos no ta keda mònt voltando mas tras. Pasobra un Pedro tres diesinku ta yama nos na apologia, nos ta en defensa dje evangelio, nos tin ku duna un kontesta na esnan ku ta puntra nos. Di berdad? Kon Hesus lo a kontestá un ateo? El a kana bai lag'é? Simplemente pasobra e no sa kiko e por kontestá? No. Di berdad, si nos no sa kiko por kontestá, nos tin ku buska pa sa. Rumannan ta kòrda nos nos a papia di e e nalatigheid di e brandweerman? Hende ku ta kòrda e e negligensia di e brandweerman? Ku nos a kue den e similaridat di un kristian? Nau, e brandweerman ei por a usa argumento dilanti e hues, Mi tabata sa kon pa skapa e edifisio ei di kandela. Bo ta kere tabata un argumento na lugá dilanti un hues? No, pasobra e tabata un un brandweerman eksperto. Ta kualke brandweerman e tabata, e tatin eksperensia. Ya? De facto, si bo ta brandweerman ta nifica cu bo a siña pa bo por scapa hende. No berdad? Si mi ta cristian, mi ta cristian simplemente pasobra mi a kere den sacrificio di Jesus? And that's it? No. Mi ta cristian pasobra desde cu mi a bisa si na Cristo, mi a declara guera contra e enemigo. Mi ta kristian pasobra awor mi ta karga e lus di Hesus i no skuridat mas. Mi ta kristian pasobra Hesus a salba mi dor di su sanger i di e mes manera mi tin ku hiba e loke ku Hesus hasi pa mi pa un hende. Mi ta kristian pasobra mi ta yamá pa proklamá e evangelio di Hesus. P'esei mi ta kristian. No ta bèrdat? I Hesus ta hasi nos responsabel pa loke ku el a konfia nos kuné. Met andere woorden, mi no por bisa despues den dia di huisio, Señor, mi tabata sa kon pa kompartí e evangelio. Hesus ta bai bisa nos, Mi a duna bo sufisiente tempu pa bo por a eduká bo mes den mi palabra. Sí, nos por bai usa e argumentonan ei dilanti Señor. Pasobra nan ta argumentonan bashí. Di bèrdat, ku rason nos ta komprendé ku Hesus ta bisa e ora ei, Esun ku a kumpli ku su boluntat. Bon sirbidó i fiel, pasa i heredá e Reino. E ta bisa bon sirbidó. El a sirbi Hesus di e manera ku tabata agradá Hesus i el a sirbi e mundu. Di bèrdat? Ke mende, mi rumannan stimá, loke ku mi ke bai, mi ke laga rumannan atras kuné, pa nos por bolbe tene den den mente e sinku pilarnan ku anto m'a añadí algun tambe aserka di fakto ku ruman Jarimar a a touch. Laga nos bisa. Un hende, un un hende ku ta kere dip den den evolushon, ok, òf ku ta kere den Big Bang, ku ta eigenlijk nan ta kana huntu. Big Bang ku evolushon ta kana huntu. Un ta un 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 ta kompensá e otro, ok. Kon nos por kontestá e hende aki ku e universo ku e ta bisa a bin dor di un eksploshon ta un kreador? Pafó di e universo a krea. Kon nos ta kuminsá? Nos ta kuminsá manera nos a papia ayera, loke ku e persona konosé i sa. Oke? Pablo a usa e e e e eskrito ku tabata tin na Atenas skibí na un dios deskonosí. El a usa e kos ei ku tabata tin den e sala pa hiba nan na e Dios berdadero. Anto, kon Pablo a kuminsá? Laga nos konsiderá e hendenan di Atenas. E griegonan ei ta ateo ku ta kere den evolushon ku Big Bang awe. Dikon? Pasobra Pablo a start promé ku el a yega serka Hesus, el a start na e Kreador. El no a bai direktamente na Kristu. Ta p'esei nos a bisa, ta ilógiko ku bo papia ku un ateo ku no ta kere den Dios, bo bis'é tokante di Hesus. E ta ribu pasobra e ta kere den Dios tòg. Un ta Dios, un ta e Tata a manda e Yu. Dus si e no ta kere den Dios, ki sentido tin p'e di un Kristu? No tin sentido p'e. Bo wak aki? Dus e ora ei nos tin ku usa kiko manera nos a splika den e seminario, lógika, ya, loke ke sa, Loke kel a komprondé, loke ke ta mira, ke ta vinkulá kuné, pa hib'el eigenlijk na loke ke no sa. Sí, mi bròder? Sí. Yes. Bijbel. Bijbel. Relato di Génesis. Sí, sí, sí. E relato di Génesis. Ok, no, e, di una, di una evolucionistanan ta bin. Sí. Pero ora bo ta bisa nan, bo ta papiando di un grupo of specificamente e autor? Ok. Ne autor ei nos ta bai. Big Bang a bin door di George Lemaitre. No ta e a papia di evolucion. Evolucion, ja Darwin a bin cu evolucion. Ok? George Lemaitre tabata ken? E tabata un a sacerdote catolico. E tabata, e tabata ta, e tabata ken cu ta, e tabata ta practica un religion. No ta berdad? E tabata un sacerdote catolico. E sacerdote catolico ta supos di ta lesando e Bijbel. Pero e ta bisa bo ku e no por e no e no por enkahá eigenlijk e kos ei di di un kreador. Laga nos mi tine riba e pantaya. Mi tine laga nos bai den Ok, George Lemaitre. E ta bisa bo biografia di dje, saserdote katóliko Bélgika i físiko, loke ke tabata siña. Ok? E tabata e ta bisa bo. El a proponé e idea átomo primitivo ku mas tardi a wòrdu yamá Big Bang. Di bèrdat? E ta bisa ku apesar di ser religioso, el a separá su fe di su teoria. Dus su teoria, segun loke ku e ta bisa, ta apartá for di eigenlijk su fe. Oke? Pero e ta bai tin cuestion toch si cu su fe. Ta bai tin cuestion. Ta nan ta den guera cu otro. Ok? E ta bisa, esaki ta e problema. E ta bisa bo, Lemaitre, el a bin cu un teoria si, pero e no por a splica kico a causa e explosion ni di unda e materia inicial a bin. E ta bisa, e ciencia no por splica e origen absoluto. Dikon siensia no por splika e e orígen apsoluto? Pasobra e orígen apsoluto no por wòrdu spliká sin e relato bíbliko. Anto ta p'esei tantu e teoria di Charles Darwin, evolushon, komo Big Bang ta teorianan ku buraku. Nan ta manera un èmber perforá ku buraku. Nan tin buraku i nan ta bashí pasobra bo ta bai yega na Rumannan, mi no, dor di tempu mi no a kue e seri, mi tin un seri di mas o menos 25 pregunta ku bo ta hasi un ateo ku ta kere den kos. Mas ku 25 pregunta, un seri di pregunta, pasobra ta preguntanan ku no por wòrdu kontestá sin e Beibel. Wak, loke ku Lemaitre ta trata di splika ta kon Dios Anto el a kue den un konteksto di den bek. Kon Dios a papia e e e universo a bini eksistensia. E ta bíbliko, bèrdat? Pero e ke trata di splik'é den un big bang, den un eksploshon. Dor di eksploshon, bam! E universo a bini eksistensia. Pero awor un pregunta ta, simpel. Un eksploshon por kousa òrdu? Sí, brother? Exactly. You need to believe in it. Kind of, a kind of religion. Yeah. Yeah. Yes. Yes. Yeah. They can do it. But it's still a bird. It's still a bird. Exactly. Exactly. That's completely right. You know, the thing is, when you ask them how this evolution take place, the only thing they have to say is this took place millions and billions years ago. So if you say millions and billion years ago, how we can go from now to the millions and billions years ago? How we can go back to that? Huh? So you need faith to believe in that. You understand? But the point is, because nos no bai terminá, heel simpel. Mi bai duna rumannan un dia mas e partinan ku mi a papia di dje ayera. Ok? Even kijken. Kon nos por mustra un ateo ku ta kere den evolushon ku tin un Dios ta eksistí? Pasobra e lo puntra bo kon e Dios aki a bini na eksistensia. Si Dios a bini na eksistensia e ora ei e no ta Dios mas. Mester tin un ku a kre'é. Anto e restu bai ser esun ku a kre'é. Pasobra e mester ta riba tur kos. No ta bèrdat? Pero e ora ei, kiko ta e karakterístikanan ku e Dios Todopoderoso aki tin ku kumpli kuné? Tin algun karakterístikanan ku e Dios aki tin ku kumpli kuné? Ruman Jarimar a menshoná algun. Bo por menshoná algun atrobe? E ta inmaterial. Dikon? Eksaktamente. Dikon? Aha. Dikon? Hm? Dikon? Wow, tremendo. Anto m'a añadi un mas. E ta boluntario. Dikon? Pasobra boluntariamente el a skohe pa krea. Bèrdat? Anto e mester ta eterno tambe. Si tambe mi a añadí, no a menshoná ayera, pero e mester ta eterno tambe. Dikon? Pasobra e no por wòrdu kousá. Ke men Dios mester ta eterno pa e por a krea tur kos, pasobra si e no ta eterno, ta nifiká ku tin un kousante ku a kousa e. Boso komprendé? Oke. Dus, esei ta loke nos a papia di dje, i loke ku nos a papia di dje tambe ta simpel, ora ku bo por pone den práktika, menshonando ku bo ta bisa e ateo. Bo por menshoná mi un kos solamente ku ta alrededor di bo ku a bini sin un kousa prinsipal? El a keda kibra su kabes te dia ku Hesus bin. So bo no por menshoná mi un kos solamente ku ta eksistí ku a bini sin un kousa prinsipal. Pasobra e prinsipio di kousalidat ta bisa bo no por tin efekto sin un kousa prinsipal. Ya? I si tin un kousa, tin un kousante. No ta bèrdat? I loke ku nos a splika tambe ta fásil, diseño ta rekerí un diseñador. No ta bèrdat? Kada kuminda dushi di un restorant ta resultado di un chef kòk. No ta bèrdat? Tambe nos a papia ku kada pintura asombroso ku bo mira ta un bewijs di un pintor. Pasobra e pintura in por paresé di su mes. Hamas i nunka. Ora nos mira un gebou, e gebou ei ta bewijs di un bouwer. E ta bewijs ku un hende, ku ta un konstruktor ku a kre'é. Anto e ora bo por bira e Kreador. Wak kreashon, wak e hende, wak e bestia, wak e palunan, wak e shelu, wak tur kos. Esei ta produkto di un Kreador. Kreashon, Kreador. Bo ta usa e lógika. Anto awor el a komprondé ku tin un Dios ta eksistí. Anto awor ta kaminda pa bo por introdusié e Salbador. Amèn? Sí. E per rumannan ku no a dumei den e seminario aki, despues mi ta bai pone e grabashonnan riba YouTube pa bo volge, pero despues tambe nos ta bai kuminsá ku un. Spiritu, fiel celestial, keda aki i yena nos ku bo amor. Nos ta adora Bo pa tur Bo obranan. Sin duda awor nos sa un bida nobo tin pa medio di Dios. Amen. Teresa, Tata di amor, danki Señor ku nos por drenta den e kulto divino aki, Tata. Nos ta pidi Bo presensia di Bo Spiritu Santu pa por move riba kada kurason, Señor. Prepará nos, Señor, pa loke Bo tin. Prepará mi tambe, Señor, pa loke mi tin ku kompartí atraves di Bo, Tata. Danki, Señor, nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amèn. Nos por sigui tantu nos ta kanta kantika tres trinta, Awe mi ke kuminsá. Awe mi ke konsagrá mi henter na mi Señor, pa su mano mi guia, pa keda den su amor, pa keda den su amor. I mi lepnan bon drecha pa sirbishi di amor, i mi bos lag'e kanta kanto na mi Salbador, kanto na mi Salbador. Philip na bo drecha, pa su amor na por canta, tur mi bien bo por tume, nada mi ke retene, nada mi ke retene. Tur mi tempu mi ke ta konsagrá na bo altar, i mi pensamentu tur empleá pa bo honor, empleá pa bo honor. Tuma Dios mi boluntat, ya e no ta di mi mas, i tuma mi kurason, pa e no sirbi mamon, pa e no sirbi mamon. Amen amen. Prome ku nos por pasa den nos parti di schriftlezing, mi kier a yama rumannan tur un bon mini, tuma asiento, bon mini den e kas di Señor. Prome ku nos kuminsá nos ban rekohe e ofrenda. Anto mi kier a pidi e diakono ku a ya. Planta tur meinta, tur bo bon simia, planta e bèrdatnan. Kantika kuantu? Kantika tres seis nuebe. Plan, ya. Planta tur meinta, tur bo bon simia, planta e bèrdatnan pa bo haña nan. Ora di kosecha lo bo ta kontentu pa nos tur bai huntu den eternidat. Trese frutanan, trese frutanan, pa nos tur bai huntu den eternidat. Trese frutanan, trese frutanan, pa nos tur bai huntu den eternidat. Nos ta hasi orashon. Tata Santu, Tata di amor, nos kier a gradisí Bo awe meinta ku Hesus nos por adorá Bo. Ku Abo ta esun ku a lanta nos for di den nos kamanan, dunando nos rosea di bida pa nos por a bini Bo e den e gebou aki i huntu komo Bo iglesia, Hesus, nos adorá Bo, glorifiká Bo i honra Bo santu nòmber. Tata Santu, permití p'e ofrenda ku nos a kaba di rekohé aki por bai na pa Bo obra, Tata Santu, hasiendo Bo boluntat kuné, Hesus. Asina tantu, bendishoné, bendishoná kada unu ku a duna, Tata Santu, proveé pa nan. Esakinan nos ta pidi Bo, no pasobra nos ta digno, den e dushi nòmber di Bo Yu Kristu Hesus. Amèn. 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 Awe mainta nos tin komo orador esun ku lo bai hiba e pan saká for di fòrnu ku ku zuurdeeg òf sin zuurdeeg? Sin zuurdeeg pa nos. E ta titulá Historia ta ripití, Libertat di konsenshi Bou di menasa, ata, mira nan ta bini for di meimei di nos. Sea kla i vigilá. E schriftlezing vinden we in 1 Juan, 1 Johannes 4 vers 1 tot en met 3. Promé Juan. Tres, Promé Juan kuater, un, versíkulo unu te tres. I e ta bisa, Stimánan, no kere tur spiritu, ma pone e spiritunan na prueba pa mira si nan ta bin di Dios, pasobra hopi profeta falsu a sali bai den mundu. Na esaki boso ta konosé e spiritu di Dios. Tur spiritu ku ta konfesá ku Hesukristu a bin den karni ta bin di Dios, i tur spiritu ku no ta konfesá Hesus no ta di Dios. Esaki ta e spiritu di antikristu, di kual boso a tende ku e ta bin, i awor e ta den mundu kaba. Laga nos sinta atentamente ku nos pèn ku nos papelnan pa huntu nos ban, e ta un estudio pa huntu nos ban studia e parti aki. Brother Steven Cristina. Bueno, un feliz Sabat pa un di tur. Estoy contento di nos por ta hunto. Edson tambe cu Yasmin y tambe cu hermano cu ta bishita nos for di tera, ah, tera cayente. Dushi, dushi. No, nos ta contento cu bo ta hunto cu nos awe. For di djaleu. Señor ta ora bo bai bek saluda e rumannan pa nos. Manera Pablo ta bisa, saluda e rumannan aya na Barboket. Amen. Asina Dios ta bon. Bueno, den e tiki tempu ku nos tin aki, nos mira e ora kuri. Nos no lo por bai desaroyá henter e tema, pero no ta nada, e Spiritu Santu ta bai guia, lógikamente pa hiba nos nèt eksaktamente loke nos tin mester. Ok, nin di mas, ni di ménos. Right? Dus, asina tabatin ku stay tuned ora ku nos bai den un otro sekshon, kaminda nos ta bai kue e tema aki den su, laga bisa, den su plenitut. Ok, dus awe nos ta bai haña e. Laga nos bisa e tucha di e tema, despues nos ta bini e tema completo mes. Voorgerecht. Ok, laga nos bai den un palabra di oracion. Tata di amor, nos ta bai abri bo palabra, Señor. Nos tin un mester di bo Spiritu Santo i un fuente di wowo tambe, Señor, pa nos por tin discernimento, pa nos por mira Loke bo palabra ta bisa, Señor. I en bèrdat, manera den e lès di Sabaskol nos a mira tambe, manera nos ruman Edson tambe a trese ku e hendenan ora ku nan a mira Hesus bini nan no por a komprondé. So e ko a kambia, nan no por a mira, nan no a aseptá Hesus komo e Lamchi di Dios ku ta kita piká di mundu. I pèrmití, Señor, ku esaki no ta nos kaso awe ora nos ta bai studia e tema aki. P'esei nos ta konfia ku e guiansa di bo Spiritu Santu segun nos ta desaroy'é den e nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Ok. Bueno, e tema, manera nos a mira, historia ta ripití. Libertat di konsenshi ta bou di menasa, ata mira nan ta bini for di meimei di nos. Ok. Dus, esaki ta un e base di e tema aki, bo ta hañ'é den capítulo 36 di e buki di Conflicto de los Siglos. Ok, dus ta bon pa bo studi'el den esei ta e base di e tema. Ok, pero nos ta bai wak awe segun nos ta lesa, segun nos ta lesa den Promé Juan 4, i nos ta tende e ta bisa ku E spiritu di e anticristo a ta mei mei, el a sali bai, e ta den e mundu. Ok? Anto yori e ta bisa no ami ku e tòg versíkulo 3, I tur spiritu ku no ta konfesá Hesus no ta di Dios, i esaki ta e spiritu di e anticristo di kual boso a tende ku e ta bin i awor e ta den mundu kaba. Ok, dus Ki tempu esaki tabata? Algu tin ku bini òf algu tabata tei kaba? Si nos kue den Skritura hopi, pa nos e tin ku bin òf eigentlik e ta tei kaba? E ta tei kaba, tòg? Boso dikon e ta bisa e spiritu, e ta bisa di kual i awor e ta den mundu kaba. Ken a skibié? Juan. Dus Juan fe de tempu ei ya ta skibi Ke spiritu aki ta den mundu kaba. Ok, dus aki no ta papiando di e antikristu, sino di e spiritu di e antikristu. Ok, laga nos bai un ratu den Revelashon 13, versíkulo 4, ke esaki den mente. Revelashon 13, versíkulo 4, e ta bisa, I nan a adorá e dragon. Dikon? Pasobra el a duna su outoridat na e bestia, i nan a adorá e bestia, bisando, Ken ta manera e bestia, i ken ta kapas pa hasi guera kontra dje? Oké, dus e promé bestia aki, nos tur sabi ku ta ken? Ken ta e promé bestia? Roma, no ta bèrdat? E sistema papal. Oké, awor e ta bisa bo e dragon a dun'é kiko? Su outoridat. Ke mai ora ei ken ta tras dje promé bestia, segun e Skritura? Diabel, e dragon. Right? Oké, laga nos kue Revelashon 12, 9. Ya nos ta konfirm'é. E ta bisa, I e dragon a wòrdu tirá bou e kolebra di antiguedat, Kende ta wòrdu yamá Diabel i sí, Diabel i Satanas, kende ta gaña henter mundu, el a wòrdu tirá abou riba tera i su angelnan a wòrdu tirá abou huntu kuné. Dus e dragon, den otro palabra Satanas, Satanas a dun'é su outoridat. Ok? Tremendo. Laga nos wak un ratu tòg versíkulo, versíkulo, sí, laga nos kohe versíkulo tres tòg di Revelashon diestres. E ta bisa, I mi a mira, si mi por kohe tòg, lei wak, no, laga mi kohe versíkulo dos. I e bestia ku mi a mira tabata manera un leopardo, i su pianan tabata manera pia di ber, i su boka manera boka di leon. I e dragon, kende ta Satanas, a dun'é su poder, su trono i gran outoridat. En di otro palabra, el a dun'é. Bo ta kòrda ora ku Hesus tambe tabata den desierto, e enemigu a ofresé esaki si e ador'é? Dus den e kaso ku Hesus no a ador'é, pero e bestia aki sí, esta e promé bestia, sí ta ador'é. Dikon? Pa e haña poder. Trono i gran outoridat. Ok, ke esaki den mente, nos ta komprendé ora ku e ta papiando kinan si di e antikristu. Pero Juan di tin un spiritu di antikristu. Dus, mi ta ripití atrobe, e antikristu, pero tin e spiritu dje antikristu. Kòrda bon, den e konteksto di libertat òf Libertad di konsenshi bou di menasa. Ok. Ban ku mi un rato e ora ei paso Pablo tambe a papia di e sistema aki den Dos Tesolisensia, kapitulo dos i e versikulo si nos kue bo por hasta kue tres i kuater pero la ok la mi kue tres tòg i kuater la nos kue. E ta bisa. Dos Tesalonicensenan capítulo dos, versículo tres i kuater. E ta bisa, No laga niun hende gaña boso di ningun manera, pasobra e dia ei lo no bin promé ku e kaimentu for di fe yega i e hòmber di piká keda manifestá, e yu di pèrdishon. Hende ta oponé i ta halsa su mes riba tur loke ta wòrdu yamá Dios òf opheto di adorashon, asina ku e ta tuma asiento den e tèmpel di Dios proklamando su mes komo Dios. Den otro palabra, e ta remplasá Dios. A? E ta, e ta, manera di bisa, e ta e vikario. E ta bin komo e vikario, oké? Dus aki e ta papiando e ora ei di ken? E hòmber di piká, e yu di pèrdishon, e antikristu. Pero, Juan a bisa e ta den e mundu kaba. Nos a mir'é? Awor, si mi kue den e tempu di Pablo, e pregunta lo ta ayo rei, e sistema, dus den den e tempu aki, e sistema papal a lanta kaba? En persona, e persona. No, e lanta ainda. Juist. Wak? Dus ainda tin ku bin. Pero, ken si ta t'ei? E spiritu dje antikristu si t'ei. Pasobra dikon nos ta bai mira un beki? Ok, anto, pa nos bai un ratu na Efesionan seis, nos tin ku komprondé eigenlijk de ke se trata. Kiko ta e guera? Right? E guera no ta kontra ami ku e ruman. E guera no ta kontra ami i e otro religionnan. E ta bisa bo den versíkulo diesdos di Efesios seis, Pasobra nos lucha no ta kontra karni i sanger, sino kontra e gobernante, kontra e podernan, kontra e forsanan mundial di e skuridat aki, kontra e forsanan spiritual di maldat den e lugánan selestial. A mir'é? Dus no ta kontra hende nos ta bringa i no ta kontra hende nos tin ku bringa tampoko. Bo a ke paso esun ku ta den, laga nos bisa, esun ku ta den doktrina falsu el a wòrdu engañá. E hende ifo dor di dor di un spiritu. E hende ku tin fonan adikto e ta bou di e kòntròl dje enemigu. Dus e mundu aki nos ta bibando di meimei di un guera spiritual. E lucha entre bon i malu. Ok? Si nos bai un ratu den Promé Korintionan, nos ta bai wak algu grandi awe den e tiki tempu ku nos tin, Un Korintionan dos i nos ta wak diesdos te ku dieskuater. Ya nos wak ke ta bisa. Diesdos te ku dieskuater. E ta bisa, Awor nos a risibí no e spiritu. di mundu, sino e spiritu ku ta bini di Dios. Ke men ta kuantu spiritu tin aki na ayuri? Dos. Ok. E ta bisa, sino e spiritu ku ku ta bini di Dios, pa nos konosé e kosnan ku Dios a duna nos gratuitamente. Kosnan ku nos tambe ta papia no ku palabra siñá dor di sabiduria di hende, ma mas ma ma ku palabra siñá dor di e Spiritu, kombinando pensamentunan spiritual ku palabranan spiritual, ma un hende ku no ta spiritual no ta apseptá e kosnan di e Spiritu di Dios, pasobra nan ta kiko? Lokura p'e, i e no por komprondé nan, pasobra ta spiritualmente nan ta wòrdu husgá. Ke men nos tin un problema grandi. Si e hende no tin e Spiritu di Dios, e no por komprondé, i maske kuantu plan bon bo bini guiá pa e Spiritu, e no ta bai apsept'é tampoko. E ta bai ta bringand'e. Right? Dus nos tin un problema grandi, mi rumannan stimá. Laodisea tin un problema masha grandi mes. Dikon? Laga nos bai Revelashon tres diesshete. Sí. Laga nos kue pa nos wak e problema aktual di Dios su iglesia. Laga mi bisa bo, Dios su iglesia tin un problema, anto grandi, anto serio, pero den tur e koe Dios ta wak tòg ku e ta hasi yud'é mas leu ku e por, e stim'é, e ke yud'é salba mas hende ku e por, pero e e e e opshon, laga mi bisa, e skoho ta den nos man. Versíkulo 17. Revelashon 3 ta bisa, Pasobra boso ta bisa, Mi ta riku, mi ta bon pará i mi no tin mester di nada, bo no sa i bo no sa ku bo ta deplorabel, miserabel, pober, siegu i sunú. Awor mi ke para ketu solamente na e parti di siegu. Oke, mi ta bai kue e otronan, oke, e siegu. Dus Laodisea ta kiko? Siegu. E no por diserní e kosnan spiritualmente. Bo a ke? Bo ta bin ku un kos bon, e ta wòrdu rechasá pasobra e hende no ta mir'é. E no tin e spiritu, so e no por husga e kos spiritualmente. E ta husg'é robes, e ta husg'é karnalmente. E tin sabiduria sí, pero kua sabiduria? Dje mundu, cual eigenlijk ta diabolico. Ok, anto ta sigui bisa e ora, dus Laodicea tin un problema. Versiculo 18, Mi ta conseha bo, kinan Hesus awo ta conseha, osea e no por obliga, e tin cu conseha. Revelacion 3, 18, e tin cu conseha. Ok, pa cumpra cerca mi oro refina den candela pa bo bira rico, y paña blanco pa bo bisti, pa bo bisti i pa e bèrgwensa di bo sunú no sali na kla, i kiko e e ke ta ofresé esnan ku ta siegu? Un huente pa hunta bo wowonan kuné pa kiko? Pa bo mira. Dus Laodisea ta kon? Siegu. Ke tin mester se Hesus? Un huente di wowo. Dikon? Pasobra e no ta mirando. E ta kana si. Ah? Pero e no ta mira. Anto ora hende no ta mira bo den ke ta kai? Den buraku. Right? E ta mira e buraku p'e bul'é over pasa den su banda. No, e ta trompeká bai kai den buraku. Awo, ora nos wak akinan si e ta riba pantaya, e ta mustra nos e ora ei e e e laga mi bisa e unguente di wowo ke ta representá. Disernimentu kon? Spiritual. Pa nos por mira. Dus, Dios ta mustrando ku Laodisea no ta spiritual. Straño, no? Pasobra nos ta claim di ta e iglesia di Dios ku tur e bèrdat, pero ku tur e bèrdat ku nos tin, nos no ta spiritual. Papiando di e mayoria. Ah? Anto, e ta bisa bo yora, e ta sigui bisa kinan, e e un huente di wowo pa nan por diserní kosnan spiritual. Te ku nos a kaba lesa den den Promé Korintionan dos awoi, 12 te 14. Dus e no por diserní. Wak, ora bo lesa e versíkulo aki, mesora bo mente normalmente ta bai riba e katóliko. Bo ta bisa, ai, e ta spiritual, berat. E ta bai riba e Pentecostal, boso, ai no, nan ta kere den djadumingu, nos sí tin e Sabat, mira aki, nos ta broma kuné, Éxodo 20, ocho te 14, ah, Ezekiel 20, 12, Ezekiel 20, 20, nos ta kue tur e tèkstnan, no ta bèrdat? Ah, nos ta kue Isaías tambe, nos ta bisa te aki, asta bo esklabo, anto wak kon Dios, ah, nos ta kue tur e tèkstnan. Pero Dios ta bisando nos awe, Laodisea tin un problema anto grandi. Dikon? Pasobra spiritualmente e ta morto. Ok? E tin aparensia di religiosidat. Ok? Pero e e ta siegu, papiando dje mayoria. Ok? Anto ta sigui bisa kinan, si mi ku e partinan na hel, e ta bisa bo e un huente di wowo ku nan por discerní kosnan spiritual o ku bo por habri, o ku nos por habri nos kurasonnan. Ok? E porta di nos kurason pa e e e bishitante selestial por drenta. Ok? Komentario bíbliko ta namos esei nèt nèt. Ok? Dus nos tin mester awe e unguente i nos tin esaki un un nesesidat urgente di unguente di wowo. Boso di konosé yegando ku ora bon den e mundu kiko a sali bai den e mundu? E spiritu di e antikristu. Wak, lain bisa esaki di antemano dor ku mi tempu ta kòrtiku. Wak, nos ta wak manera awòki tur e wowo tabata riba Papa Leo 14. Ok, e Papa merikano ku tur e tipo di konai, anto nos ta wak e Papa eifó. Right? Den e bentana ku su tapijt kòrá bunita, ok, el a sali, e tin mesun ideologia ku Papa Francisco, nos nos ta bisa wou lei dominikal ta bin ku tur e konai, pero siendo ku e spiritu dje Papa ei, ku e Papa haña dor dje dragon, ta den nos tambe. Nos ta buska e e e bestia ifó, loke e bestia ta aki den. Bo a mir'é? No, e, e, el a drenta no. Ok, anto laat ons wak Proverbio 20, 27. Masha bunita mes, Proverbio 20, 27. Wat Dios ta mustrando nos awe. Si Laodicea no ricibi e unguente di wowo, e ta wak e papa na CNN, pero loga e papa su spiritu do bandi dje sinta, ta gewoon studia cosnan doctrina straño. Ok? Anto ta bisa, E spiritu di hende ta e lampi di Señor. Ke spiritu di hende ta? E lampi di Señor ku ta skrudriñá e profundidat di su kurason. Ke men Dios su spiritu ke bin habitá den nos, a, e ke duna, e ke lusa nos paden, pasobra nos ta sukú paden. Si e lampi paga, si e wowo paga, paden ta bira sukú. Pero awor, e ta mustra nos awoki E ora ei ku Dios ke pa nos komprondé esaki. Nos bai tòg Daniel 12, 10. Mi ta ña bunita kon e ta usa e palabra ku nos a kaba resa den komentario bíbliko. Daniel 12, 9 ta kue nèt nèt pa nos. Wak e ta bisa. El a bisa, Sigui bo kaminda, Daniel, pasobra e palabranan aki ta keda skondí i seyá te na fin, tempu di fin. Te na e tempu di fin, sí. Hopi lo wòrdu kon? Limpiá, purifiká i refiná. Kòrda bon, esei ta un grupo, oké? Pero den otro grupo ta e malbadonan lo hasi maldat i ningun di e malbadonan lo komprondé. Ke men, nan ta purba di komprondé, pero nan no ta bai komprondé. So e ta bisa, Ma esnan ku tin kiko? Disernimentu. Den otro palabra, esnan ku tin e unguente di wowo lo komprondé. Keme e profesianan ta skondí pa e malbadonan. E profesia, awor ken, wak, hopi bes nos ta bisa, ah, pero e malbadonan ta esnan ku ta tira trako so. Sowieso nan ta malbado, sí. Pero e malbadonan, ora bo studi'el, bo ta mira ta tur ku ta den desobedensia. Keme mi por ta un malbado ku Mike den man ta prediká. Mira, ku e palabra di Dios ta siñando hende siendo malbado. Ke mi no ta komprondé e palabra di Dios. Mi ta tros'é manera Pedro bis'é den 2 Pedro 3, trose Skritura gewoon. Ku e hermano bai tambe, tros'é. Mi ta kòrda un bia, un hende di asin ki m'a yega i trese un tema, anto m'a den e tema m'a touch un parti di e pali di Pasku, eh. Anto, despues, e pastor di ku mi, ya, pero Steven, e koi, bo mes sa no, bo mester a tochi. E di ku mi sin, si, pasobra hermana White mes di ku ku por buta pali Pasku. Ha? Anto, wak, e kos ta pret, no? Pasobra nos por trose Skritura, trose hermana White tambe, trose tur ko. Saka tur ko. Ok? Ok, pero e ta sigui mustra nos. Ok, laga nos kue Santiago, pasobra Dios ke awe. Ok, Santiago unu, Dios ke awe pa su pueblo pidi. E un fuente di wowo ta gratis pa nos. Esei el a bisa, Kumpra serka mi, pero sin preis. E ta bisa, mi ta kòrda e versíkulo awoki ku ta bisa, Kumpra serka mi gewoon gratis, sin preis, por nada. Ok, Santiago unu, versíkulo sinku, e ta bisa, Mal kualkier di boso falta sabiduria, laga e pidi Dios, Kende ta duna na tur hende generosamente i sin reproche, i esaki lo wòrdu duná na dje. Keme e un huente di wowo nos tin ku pidié. Pero pa mi pidié mi tin ku realisá ku mi no tin'é. Bo a ke? Dios, Señor, duna mi e un huente di wowo. Mi a realisá ku mi mi a mi ta sunú. Mi a realisá ku mi ta spiritualmente pober. Mi tin mester dje un fuente di wowo, otherwise mi no por discerní e spiritu dje anticristo. Wak, Romano un bintidos ta bisa asina aki. Hopi di nos tin e problema aki. Romano un bintidos, wak e ta bisa, Profesando di ta kiko? Sabí, kiko nos ta bira? Bobo. Ke men e, e, wak, sin e spiritu mi ta bobo. Cosa na duro, no? Esa na duro, so bisa con Laodicea, cu tur e teologia, Laodicea cu tur e saber, Bijbel, comentario, spirito di profecia, kico toren bolbe, cantidad di buki den mi, den mi, ah, den mi, con e mester coi? Den e boekenrek, pero toch uiteindelijk bobo. Bo a ke? Bobo, cu tur e teologia, doctorandes, bobo. Pero awe Dios ta yamando nos awe pa wak mas ayá. Ok, mi ta bula algun parti, e ta bisa asina aki, wak, e spiritu sa, e e spiritu dje anticristo, lei wak si mi tin e korekto, e spiritu di e, ok, si, e ta bisa asina aki, e ta duna den un lenguahe pleno e piká di Satanas. E ta bisa, el a aspirá pa ta igual ku Dios. Den otro palabra, Satanas kier a remplasá, e kier a bin na lugá di Dios. Bo wak e? E meun spiritu ke papado. Ah, e kier a, e kier a bira vikario. Ok? E kier a tuma e lugá di Hesus. Bo wak awo? E ta bisa, el a, el a kudisiá e posishon ku tabata pertenesé solamente Na e, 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 nan bisa, only to the divine word, to, solamente na e palabra divino di e Yu di Dios, na e Yu di Dios. E ta bisa, and there the spirit, bo a mira ei? I e nan i e spiritu di e anticristo prome lugar a bula bini existencia. Bo a ke? Ke men, ke men, ke men laga nos pausa un rato einan. No ta e papado Ta e úniko ko ku nos tin ku wak. Bo a ke? Sino e spiritu dje antikristo ta e promé ke papado. Ke men eur i no simplemente wak Roma, pero wak e spiritu di kual, kòrda bon, e dragon a dun'ele poder, trono i gran outoridat. Bo a ke? Pero e spiritu e a bai den mundu, pasa den nos kolegionan, drenta den nos skol básikonan. Hopi di nos a siña ku nos a bini di makaku, Argenis. Bo a ke? Hopi di nos a siña ku anto mi ta kòrda kla kla nos base skol, bo ta mira tur e makakunan chiki chiki bira kana bira hende. Right? Dus esei ta un di e señansanan di e antikristu. Nan ta hopi señansanan. Pero si e tempu ta permití lo mi yega kaminda mi tin ku yega. Wak awo. Dus e ta bisa tambe no solamente esei, e spiritu di e anticristo ta desaroyando kon? Rapidamente. E ta bisa, Soon there will be a time when those who follow their own human nature, ki nos ta follow? Nos propio naturalesa humano, wak e ho, who manifest a love for supremacy, wanta un rato. E spiritu di e anticristo e tabata ta un tempu. den e disipelnan? Pasobra ora nan tabata ta den den e ora ku Hesus a tin su último sena ku nan ei, kiko nan tabata diskutí? Ken ta mas grandi? Promé ku esei tambe, juis, ora ku nan no por a saka e demoño, nan tabata bisa, Ei, pero dikon Hesus a bai ku Pedro, ku kende ta nos mes aki bou? No, no tin kon unda klòp. Hesus tin, nan a bisa, favoritismo, etsetera. Uiteindelijk, e koe a pone ku nan no por a saka e demoño tampoko. Aha! En bes di nan focus ta riba e mishon. Juis, e mishon. Keme e disipelnan tambe a manifestá e spiritu di e anticristo. E ta bisa, We will be found to be on the losing side. Keme, ora ku nos tin e spiritu ei den nos ta manifestá, na kua banda nos ta? E banda dje pèrdedor, kual ta e banda di Satanas. Straño, no? E ta, e ta straño, mi ruman. Ke men, Laodisea ta na banda di ken? Koi di bo felu. Den e kondishon, ora e ta den ke tu bai den e kondishon ei, na banda di ken e ta? Banda di Satanas. P'esei Hesus di, Wak, mi no por traha ku Laodisea. Dikon? Pasobra e no ta friu. A lo mens mi por hasié kayente. Pero e no ta kayente pa mi por traha kuné tampoko. E ta entre medio, e ta neutral, e no ta tili ni tala. Dus uiteindelijk mi tin ku skupié, sak'é for di mi boka. Mi no por traha kuné. Ah? Ke men, den otro palabra, mi rumannan stimá, wak, hermano White ta bisa, El Espíritu de Dios no está en su medio. Asina ta bis'é. Ke men si e spiritu di Dios no ta den su medio, no ta ku spiritu di kende ei. Pasobra e ta bisa, ora ku e spiritu dal un rònchi, anto e haña e kas bashí, e ta bai bin ku kuantu? Ke men di shete pió kuné por habitá den Laodisea. Bo hak ke men wak e kòke ta hopi peligroso, mi ruman stimá, ora ku simplemente mi wak e katóliko, wak e pentekostal, Wak e mormon, wak e e e kon me koi? E e moslimnan, siendo ku spiritu dje enemigu ta moviendo den mi propio, den mi mes o den mi propio iglesia. P'esei awe laña bisa bo sinki, Dios no ta yamando eigenlijk, wak, na final di tempu no, un ta atventistanan ta bay salba. Laña bolbe ripiti. Den fin di tempu Dios no ta bin salba atventistanan. Pasobra e ta bisa, No ta tur ku bisa Señor, Señor, lo hereda e reino di shelu, sino esun ku hasi boluntat di mi Tata ku ta den shelu. Hesus a bisa den Juan kuater, E di ki muhé tende, Wak, e momentu, e ora lo yega, i ta awor, ku e adoradornan berdadero lo adora e Tata den Spiritu i bèrdat. So promé muhé di wak, bosan ta adorá riba e seri. Nos ta ta adorá riba e seru aki. Nos tin e pos di nos tata Jakòb. Kaya nos tin algu aki, ha? Nos, esaki ta nos ko. Nos tin e bèrdat. Hesus di wak, e, e, e salbashon ta bin dje hudiu. Laat mi sali establesé esaki pa bo komprendé ku tur kos, pero final e di ku ne tende, Na a e tata, wak, ni riba e seru ki ni riba e seru ayá, pero e tata ta buska esnan ku por ador'é, atrobe, ata e palabra ta bin, den spiritu, bo wak e? I bèrdat. Pasobra bo mester tin e spiritu di Kristu pa bo por ador'El, mi rumannan stimá. Bo wak e? Despues sei mes e ta bisa, wak, un di e spiritu, un, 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 un. Parti di e spiritu di e anticristo, bo sa ke ta hasi? Nos, mi ta bai, mi ta bai kue, mi ta bai kue ku bo, pa nos bai wak kiko e anticristo a. E ta hasi hopi ko, pero tin un ko ke ta hasi. Sigur, sigur ke ta hasi. Ban ku mi den Hechos, kapitulo kuater. Un ko masha ferfelu me ke spiritu ki ta hasi. Ok. Nos sa ku e pueblo di Israel tabata e pueblo di Dios, tòg? Ok. Hechosnan kuater. Nos ta bai ku e versíkulo unu, kana kuné un tiki, di akuerdo ku e tempu ku a sobra. E ta bisa, I miéntras, versíkulo un, Hechos kuater, i miéntras ku nan tabata papia ku e pueblo, e saserdotenan, ken? Ok, saserdote kinan ta hasi? Sinta den banki? Lidernan spiritual. Ah, bezig ku ah, ku lamchi, ku kiko, ku torno, ah, nan ta bezig. Dus nan ta traha den e tèmpel. Anto ta bisa i e kapitannan di guardia di e tèm, di tèmpel i e saduseonan a bini riba nan. Riba ken nan a bin? Riba e disipelnan. Oké, ma wak kon nan a bin? Lif? Versíkulo dos. No rabiá tampoko. Kon nan a bin? Masha rabiá. Woedend, ah, angry. Pa motibu ku nan tabata siña e pueblo i tabata proklamá, ah, den Hesus, ora bon, no den nòmber di nada otro, sino den Hesus e resurekshon for di mortonan. Nan a rabia. Awor, den mi pareser, un iglesia di Dios mester ta kontentu. Mi ke men, si hende ta siña den nòmber di Hesus, wak, bo mester ta kontentu. Bo mester bisa, Ai no, Pedro, laat mi duna bo un plakat ku bo nòmber. Pedro, mi sa ki ta su fam. Pedro, skibí na oro. Pedro ta un bon evangelista. Ah, laga nos duna un tiki gasolin p'e sigui travel prediká. Ok? Pero ta bisa, nan a tira man, kruel, versíkulo tres, nan a tira man riba nan, sera nan den prizòn te su manisé, pasobra nochi ta di sera, ma hopi di esnan ku a tende mensahe kere, i e kantidat di hòmbernan a bira komo 5000. Wak awor, versíkulo seis. I e sumo saserdote, wak, un ta ken ku ta sumo saserdote, Anás, e ta bisa tabatin nan, i Kaifas i Juan i Alejandro, i tur ku tabata desendiente di e sumo saserdote. I ora nan a pone nan para meimei, nan a kuminsá puntra ku ki poder òf den kual nòmber boso ta hasi esaki. Oke, nan a kuminsá splika. Pa mi hasi e storia un tiki mas kòrtiku, mi wak ku mi por bula un tiki den dje, ban ku mi versíkulo 17. E ta bisa, ku nan a taha nan pa nan pa nan no papia mas. Oke, wak un ratu. Nan mi djis wanta un ratu einan. Nan a taha nan pa no papia mas. Siña e pueblo. Dus den otro palabra, ki nan a hasi? Ki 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 ta e nòmber moderno pa taha nan pa no papia mas? Prohibí nan, sí. Sensurá. Dus nan a wòrdu kon? Sensurá. E spiritu dje antikristu ke ta hasi? Sensurá. Den otro palabra, nan ta hasta bisa bo aki, nan a bèn tal i tal hende pa e no prediká òf pa e no papia, nan a bèn e, nan a sensur'é. Ok? Ok, keda mas. E ta bisa 18, I ora nan a manda yama nan, nan a ordená nan pa ningun, di ningun manera, no papia ni siña den e nòmber di Hesus. Ok, punto número dos, e antikristu ke ta hasi? E ta, e ta, e ta, e ta bisa kinan, dus aparte ke e ta sensurá, ok, e ta buta tambe ku bo no tin mag di papia, Forsa libertad di expresion, e ta kit'é. Ku forsa libertad di expresion, ok, e ta censurá bo. Kiko mas? Versículo 19. Ma Pedro i Juan a kontestá i bisa nan, Boso ta husga, boso husga si ta korekto den bista di Dios pa skucha na boso mas ku na Dios, pasobra nos no por laga di papia loke nos a tende i mira. Ke men wanta? Dus den e konvikshon di Pedro i e apòstelnan, nan tin ku prediká. Dus nan konsenshi ta bisa, Nò, nos tin ku prediká. Pero e lidernan di iglesia ta bisa, Nò, nos, wak, no tin libertat di konsenshi. Bo no tin mag di papia loke bo ta kere, bo no tin mag di siña den e nòmber aki. Bèn, bo por siña si den otro kos, pero den e nòmber aki si bo tin un problema. Dus, sierto mensahenan no mag di wòrdu prediká. Ok, nan ta wòrdu sensurá, bo bo a bo libertat di konsienshi ta wòrdu kitá. Versíkulo 21. I despues di a menasá, ah, menasa tambe riba dje. Dus e spiritu di antikristu e ta sensurá, e ta menasá, ok? E ta kita bo libertat di ekspreshon, bo libertat di konsienshi. Ok, ah, pasobra e ta bisa den versíkulo, nos a kaba di resa hoy, despues di a menasá nan. No ta asina el a bisa? Un kaminda laga mi wak. 21, no? Ok, despues di a menasá nan. Kome e spiritu di antikristu ta menasá. Ok, e ta asta menasá. Ok, awor mirando ku e, ah, e tempu ta pèrtá riba mi akinan. Ok, laat mi kue tòg Hechosnan, laat mi kue 5:29. Ya tòg mi ta kue a lo ménos esei. E ta bisa, Ma Pedro i e apòstelnan a kontestá, Nos mester obedesé Dios mas ku hende. Awor, kua ta e hendenan aki? Ku nan, e lidernan spiritual. Ke men, den otro palabra, e lidernan spiritual ku mester para pa bèrdat ta kontra e bèrdat. Bo a ke? Dus eigenlijk ora ku nan ta wak Roma, ku tabata e esnan ku tabata goberná den e tempu ei, a e reino di heru, a e imperio romano, pero ora nan ta wak e imperio romano loga nan ta haña un backlash den iglesia. Keme esnan ku mester yuda mi, anto mi ta kòrda, awor ku mi tin tempu pa mi bai den dje, pero hopi di nos ta kòrda Nos ruman den Cristo Barbara O'Neill un carta sali for di for di conferencia. Anto nan a bis'é cu e no tin mag di papia, nan a prohib'é, nan a censur'é cu e no por papia den varios iglesianan. Awor ke a pasa? Dus den otro palabra, anto ora cu Barbara O'Neill a responde bek riba e carta, e di un hende bel a bis'é, anto e di asin ki hombo, E di, Wak, mi ta preparando pa un seminario aki ku tantu hende. Mi ta kòrda na unda el a bisa e kos ta tau aki. E di, Tantu hende ta bin skucha. Ke men hendenan no kristian ta bin skucha. Pero e di asin mi ta haña yamer ku eigenlijk en bes di mi haña e apoyo di e lidernan, nan finalmente ta prohibí mi. Dus nan a saka e karta aki. Mi tin souiso dor di e tempu mi no por bai ku rumannan den dje. Anto mi ta laga rumannan mes skuch'é for di nan mes boka. Oké? Dus, den otro palabra, e spiritu aki ta move mi rumannan tur kaminda. Daniel tres, E e hebreonan a wòrdu prohibí, no ta bèrdat? Libertat di konsenshi trapá. Libertat religioso trapá. Daniel uno, mesun kos. Den e buki di Ester, Mardukeo, ku ku yama e otro trobe? Mardukeyo, sí, Mardukeyo, sí, ta tin un otro tambe, mi lubida su nomber awor aki. Con tal, e tambe finalmente a wordu, laga mi bisa, e no ta tin e libertad di konsenshi. Ok, na mi kue djis e sita aki, en mi por kana rond af, si mira e ora ta ferfelu. Ok, nos tin ku hinka mas kredito den e ora. Ok, nan e wak kua esaki ta bisa. Ok, ah, esaki ta papia di e mindset, pero no ta esei. Ok, e bon, laat mi kue esei tòg. E ta bisa e anticristo no por manifestá su mes dor di e, no, e anticristo por manifestá su mes dor di e sistema humano òf su instrumentonan. E ta bisa asta wo e anticristo a bin, e ta bisa e individuonan aki no ta Papiando probablemente, e ta bisa properly speaking, e ta bisa e anticristo, pero nan tin e spiritu di e anticristo cual ta kico? E mesun mindset. Bo a ke? E mesun mindset nan t'ey. Ta p'esey awor aki mi rumannan stima, nos sabi cu eigenlijk e e e manera e sistema papal ta bisa, ku eigenlijk pasobra nos sabi ku Merka tin loke nos ta yama libertat religioso, pero ku pronto ta bai kita tambe. So ya nan a kuminsá papia kaba di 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 estado ku iglesia ku tin ku uni, ok. Dus e ta bisa bo un di e kosnan ku e papado ta odia ta kiko? Libertat di konsenshi. E tin rabia riba e kos. Ta skibi Conflicto de los Siglos den e mesun kapitulo 36 na spañó. E ta bisa, Las doctrinas o extravagancia absurdas y ironías en favor de la libertad de conciencia son uno de los errores más pestilentes, una de las pestes que más se debe temer en un estado. No? Ya. Sí. Bueno, mi tin ku bai, mi tin bai rònt af. Mi tin bai rònt af i mi ta rònt af di un forma ke men e papado ta odia e libertat di konsiensia. Laat nos bai e ora ei den e siguiente forma aki. Nos ta bai kana yega na final. Ok? 2 Timoteo 2:26. Nos bai nanan, rumannan stimá, jammer. No ta bèrdat? Ah, ok. Sí, esei tambe ta bon. Aki nan ta bon. So bo ta mira kon e, laat mi bisa pa mi, wak e teksto ei. So e ta bisa aki nan, e ta bisa, i nan sa kon, sí, aki nan 2 Timoteo 2:26, e ta aki. E ta bisa, i nan a bini na nan sano huisio i a skapa for di kiko? E trampa di diabel den kual tabata tene nan prezu pa hasi kon? Su boluntat. Pero nos sabi ku e spiritu di Dios awor ke obra den nos pa hasi segun su bon boluntat. Ke meni tin un spiritu ta bringa. Unu ke pa bo hasi su boluntat, e otro ke pa bo hasi esun di dje. Pero awe, la'a mi pone asina aki, e Skritura ta bisa nos esaki, ok, 2 Korintionan 3 17. Anto einan nos ta bai klousura. 2 Korintionan 3 17. P'esei mi a bisa rumannan kaba bastante bèña e voorgerecht. Pero nos ba den dje mes ku poder di Dios. Mi ta bisa bo awe, mi a pasa den hopi kos. Pasobra e mensahe ei ta vários be e computer a e ko a disparsé, e ko a haña error, e ko tur manera mi no por haña e documento. Pero Dios ta bon tòg ku. Meneer Lázaro m'a caba caba di save, despues m'a bay bek habri e file di nobo, tur e cona cu m'a traha kita. Mi di e e pero dan yo a tin un recovery, m'a keda bringa bringa anyway Dios ta bon cu m'a keda cla cune. Hopi lucha pero nos ta sigui. Ate 2 Corinto 3 17 ke ta bisa? Dos ay mi tin otro co. 2 Corintio 3 17. 2 Korinto, e ta bisa, Awor Señor ta e Spiritu. Bo a ke? I kaminda e Spiritu di Señor ta, ei tin kiko? Libertat. Ke men di awe ora nos mira, bo tin ku bini despues pa bo kaba skucha di do parti. Awe nos ta mira, mi ruman stimá, ku fera tin restringimentu, sensuramentu. Stroba hende di prediká e evangelio eterno, e spiritu di Dios no ta einan òf den e persona. Sí, e no por ta den e persona. Bo wak e? Ta p'esei awe mi rumannan, jammer ku nos tin un klausurá kaminda e spiritu di Señor ta, ei tin libertat. Spera e par dos. Ku Dios yuda nos awe te akinan ku e informashon aki den nos mente, nos por bisa, Señor, yuda mi pa ami no tin e spiritu dje antikristu. Sí? Sí. Ya. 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 A ver si. Ya. Ya. Ya, ya. Ya. Ya, ya. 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 Mi no ta mira no. Ya. Sí. Di Dios. Ya. Esun Ya. ku ta sigui su lei i su testimonio. Ya. Amen. Ya, ya. fiel. O sea sigur, o sea sigur, O sea sigur, o sea sigur di ta ankrá ariba e roka fiel. E roka mi tin un Salbador den tempu awor. No tin un anker, o ta sigur, masha sigur. Mi ta sigur, Hopi sigur, mi ta ankrá ariba e roka fiel. Roka firme, ta nos Jesus, ta nos Jesus, E so por yuda. E so ta fiel. O sea sigur. O sea sigur. O sea sigur. O sea sigur. Di ta ankrá ariba e roka fiel. Amèn, amèn. Nos resa. Tata di amor, danki Señor pa bo palabra awe Señor awe tardi. Señor awe bo mustra nos Señor ku nos tin algu pa traha riba dje. I lokual ku nos tin ku traha riba dje den nos orashonnan ta pa pidi e Spiritu di bo Tata pa biba meimei di nos. Pasobra bo a bisa den Juan dieskuater diesshete, kuater diesshete, bo a bisa Señor ku e Spiritu Santu ta rondó di nos, pero e ke ta den nos. P'esei, o Tata Santu, yuda nos kita tur strobashon for di nos kurason, pasobra nos a siña si nos no tin bo spiritu, anto ta e spiritu dje antikristu nos tin. I nos sa ku tur ku tin e spiritu dje antikristu ta na e lado pèrdedó. P'esei, awe, Dios, yuda nos pa ku esaki. Hasi ku esaki bo bira algu ku nos por traha riba dje huntu ku bo, pa asina e Señor bo boluntat tuma lugá den nos bidanan. Danki, o Dios, nos ta gradisí bo den nòmber di Kristu Hesus. Amèn. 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 Mi kier a desea tur ruman un felis sabat verder. Ya, lo mi topa bosan aki ratu esnan ku ta bai serka mi.